kia bang kok kan ini hinten kalau nak jadi lo ini tum nang di tuhan nang cok hanang kok alam kia bang ke lapun lo ini tum pacu neng 10 September army si ini tum WKSA maga amahang patek lo la sohot ini tum propose maga lo kecali anak lapen ke women protection o ahin atu lapen ke ini tum non langdam lo kulute tum dipu karbiang long kisung kuluten ini tum bong mumatom lo kecali hamen pen bangkeng sang asu ahem tak ke donang lo la so kelang ni tum han bangken kelang ro lapen ke kacene kahlo pen alang ni tum han amek lano choklam dat pen anhan apran almudet ason dat tum bangke theklong hulo le tum langdam lo kulote alang ni tum kedo adim ta atok anu te school hem bangke dolo sita hada wangalan tu alang ni tum dode pen pipose alang tum king sang ahem donang kok kulote alang ni hada tum langdam lo kulote ke than abang pe abang ku tum kabia jok lapen ke towar ka siksa pendang lok alang itu sekolah yang antar kepala tamun ason tai tu mage news song tu mage theklong hulo lapen ke langroi ke hat pe salang tu mage school antar pada dam manang lo itu so alo lo chali asong purate ini tu lahai ahin na bang si tu mage langdam nei kelemdam nei ba atokan lo lom itu education awareness nai mata tu kelemdam pik nang la sida ini tu laso song amhang pathak dat kan ke rak tum ta theklong lo je ini tum bangke kemesen asai bangke tum pakla thek dat akson bang si me dokong lo sida da tum pudam lo pulote ini tum women KSA long president arku ke deng abang thi dimi hansepi aphan sida mage pudam nang kok ko pini ini tum press meet ke donang kok mage alang li joine lo kusi li tum bangke ta mage kipu nang kok bipolo pulote alang li bangke amithang asai ke claim klepensi alang li bangke Amit hang ali jungjung pansi alang di ke claim long lo non ini tum bang dalang di ke claim hai bang itu tek long hulo laben ke ini tum alang ke claim hai ke chok chepol itu ke tek long ben ning da duk lo la sipini bang ke ini tum da central committee ben chetong sar ben sim man il tum da man press meet ta donang kok alang li ke claim pulote alang li sorlo lo charli asom pulote education anak ku bang si tum ke claim pik nang la Basoro protection anak tem nang la sida la son mangi theklong le dat do la ben non hejong bukajan long ningkan hok asopi aphan apran anu dat la kelang depan apran anu dat do ta saput hak mangi dimi hamse pi banga choho se dojoi lo alani so lo phan do se women protection pulo talang di poche ta mangi dojoi lo la hai lo mara klang dun me pin lo la pen ke kapre asai lo mata alang di bangke claim plesi non bangke alang ni bangke claim ni bangke anut kapre aparti anatu arpu ke pasun lason talan bangke claim mang dum theklong lo itum hala sobur bangke tu action bangke tu n90 polo sita ili tum bangta alang li phan bangke arji pola mang dolo sita la karji phanda li tum phone ta call lo alang phan ke than patini ji pola mangta sita dagma alang li bangke phone ta nang deng de si phone ta nang deng de lo ili tum bangke lason talan mang claim lo song akam ke alang li anu wet ke cepat tek dake jadi song amang patek lo berdak baheni silo asi itum cedon sarjan se kam bang itu maklem nei polo sita alang li ke chok cha join le principe ni bang ini tum bang dake women Karbi Student Association bang ini tum bang dijos nangkop ason dokong lo lapen ke alang li rat asai ke claim thek abang pita kalilo kusingili hin mai kiar pujong salang li endo alang li sten pen se ajat apa masai talang dengdu nai claim du nai sita lason bang claim ke dado la sikini bangke ili tum chingbai chedon sar dimi hansepi alang ke phanda arpu penta ke pas sunlo la penke ini penke ili tum bangke WKSA mata tum bidol nangkop lo la penke is wes ni mahasau arat do anda pini pen kenali kita nani cibik non je pini penke women KSA ku asong bangke abelo but W ku